Kredit. Dit, kredit. Duh, sepi amat sih kampung ini. Dih, kampung. Kredit. Dit. Dikit lagi. Pok, mau kredit, Pok? Enggak, Bang, yang kemarin belum lunas, Bang. Lah kali, Bang, kredit lagi. Ada nih, yang baru-baru lagi nih. Ih, dibilang kagak ya kagak. Bilangnya sengke. Lah kali, Pok, sama coba nawarin doang. Ya udah, kalau nggak mau mah. Dit, kredit. Dit, dikit lagi. Ampun, gua mau sama anak kecil. Itu mau mainannya di rumah gua ayah. Naik lagi ke bebaturan. Gua marah, maknya ikut-ikutan marah. Kredit, dit, dikit lagi. Kredit, dit, dikit lagi. Suara tukang kredit tuh. Aduh, tukang kredit lagi. Aduh. Ji, perasaan tadi ada si Empok. Mana itu? Kira mau ditagih yang hilang, nyotin. Ih, mana orang itu? Kenapa lu jadi rototan ayah? Berisik jasa, gue lagi ngumpet nih ada tukang kredit. Udah lu berak ayah, nang diam aja udah di situ. Atuh empuk kira-kira ngumpet di mari. Aduh, emang gak ada tempat lain lagi. Buset, atuh orang lagi berak kaget. Ih, nyotin, aduh. Udah diem, bau tai lu. Ngomong aja. Terus ini kita berak di mari nggak ngapa-ngapa. Ci, atuh uman kita malu, Po. Aduh, mana masih mulus begini. Lah, bodo amat lah. Dan ngintip. Bang, pulsa kita udah masuk belum, Bang? Dulu. Lama amat. Dah, tuh udah masuk tuh. Mau lihat laporannya? Ih, itu kelihatan. Kita belum masuk ini. Udah masuk, udah sini duitnya. Ih, belum masuk udah minta duitnya. Nih. Ewer. Padahal gua laga-lagain. Itu bukan nomor gua, belum jasa. Ini bukan nomor gua, nomor orang. Belum. Ci. Kenapa tuh anak? Nomor orang. Ini yang bego gua apa dia? Aduh, bodo amat lah. Aduh. Panantar lagi bulan puasa. Pemasukan udah kagak ada bulan puasa mah. Ini lagi HP nggak bunyi-bunyi, orang malura kayak WA. Ah, gua mah pegal. Suara toke. Ih. Suara toke. Kalau kata orang dulu mah ngebawa hoki, apalagi adanya di rumah gua. Nah, coba deh gua dengerin nih suara toke. Nah, kaya. Ayo lu, kaya. Nah, miskin. Cih, pan kagak ada suara lagi toke. Mana gua pas ngomong miskin lagi. Aduh, nyautin toke. Emang lagi puyeng aja. Coba dah gua balik dah. Dari miskin dulu baru ke kaya. Nah, lo suara lagi. Toke, awas nih, nggak boleh ketipu gua nih. Nah, miskin. Cih. Kok nggak ada suara lagi? Aduh, jatuhnya ke miskin lagi gue ini. Ada toke suaranya. 2, 1, habis. Wah, nyotin. Nggak orang, nggak toke. Aduh, hidup gue begini amat ya jadi RT. Ini, gue mah. RT! Waduh, cendek mah itu. Siapa itu? Jeh, lu Pil. Lu pada mau kemana itu? Mau pacul? Deh, emang RT kagak tahu. Atuh pen besok mau puasa. Atuh kita bebersih dulu tuh di makam engkong kita sekalian ziarah. Iya, Dek? Atuh iyalah, saya RT ndak kemana di situ. Aduh, cules jasa. Cih. Iya ya. Waduh, pas kebetulan gua ada temannya. Ada barang dah, gua dah. Aduh. Misi. Nah, nyampe nih. Kuburan lu mana, Dek? Cis, ngeloncong jasa. Udah main kuburan kita, ayo kita seger bugar begini. Aduh, ampun. Lu sih, maksud gua kuburan baba lu yang mana? Ih, ih. Udah usah. No, gua mau ke kuburan kong gua no. Pojokan kayaknya. No, kayak dia no, si nyempil. Dia udah tahu kuburan kongnya. Eh, duduk situ dulu, gua duluan. Nah, pe. Aduh, oh iya. Nah, di HP juga kan ada Yasin. Udah lah. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Ceh, udah di keramik. Alhamdulillah lah. Udah di keramik mah, kirain masih tanah aja. Kong, nih kita Ilham. Maaf jasa ini kita baru nyaba ke makam Kong. Sibuk jasa Kong kita, di mau kerja. Alhamdulillah ini dapat libur hari ini. Kan besok mau puasa. Jadi kita mau rapi-rapin makam Kong ini. Sadaqallahul azim. Dah, tuh, Kong, ampura ini mah kita bisanya baca Yasin doang. Habis kita buru-buru tadi no diajak mana anak lupa bawa kembang. Udahlah, yang penting kita udah nyaba nih Kong, udah ngedoain Kong. Ya, biar amal ibadah Kong diterima sama yang kuasa. Amin. Cih, ono si Dede cincang-cincang aja tuh anak. Woi, Dek, lu ngapain? Dengang-dengong aja. Cih, lu udah ngajiin belum? Boro-boro kita ngajiin ini. Kita yang nyariin kepuyangan ini. Di mana tahu kuburan bapak kita. Aduh. Astagfirullahaladzim, lu si Dek, Dek kebangetan jasa jadi orang di. Makanya Dek, lu mah, aduh, kayaknya nih ke kuburan bapak lu cuma pas ngubur doang kali. Aduh, bapak sendiri aja kuburannya kagak tahu. Setahun sekali kayak kagak kayaknya lu mah Dek ya. Justru ini Teh, kita juga kalau nggak ada kita nyempil mah kagak kesini ini. Aduh, lu masih Dek, kabongan jasa lu mah. Ke kuburan bapak lu aja kudu diajak sama temen. Emang lu gak punya inisiatif sendiri tah ke makam kuburan bapak lu? Aduh, ini nih yang disebutnya jodar ini nih. Ji, malah kita diceramain si RT. Udah nih begini nih, RT tahu nggak ini kuburan bapak kita? Nih dengerin nih, nih gua nih bukan saudara lu, bukan keluarga lu, tapi gua tahu kuburan bapak lu. Lu sih, no kayak si nyempil contoh no, bawa pacul ke kuburan, no ngedoainnya gak, suaranya kayaknya ngelikik, jasa no kedengarnya kayaknya merdu. Jih, lu mah udah yuk, kuburan bapak lu ntar gua anterin no di pojok. Ji, anyo udah. Tuh, contoh si Ilham ngaji aja pemerdu suaranya. Emang lu boro-boro ngajiin, nemuin kuburan bapak lu aja gak ketemu. Teh, woi teh. Apa? Kan itu dia ngajin mulut mingkem aja. Cih, iya ya, mulutnya diem aja. Lah suaranya itu suara siapa yang ngaji? Ji, teh. Atuh dia mah ngajin pakai HP itu, no. HP Lah, iya itu. Wah, secongkok ngajinya pakai HP. Weh, anak parah nyewetin, Ci, ngaji pakai HP. Aduh, nggak aci lu ngaji kayak begitu. Lu ngajinya di mana? Ngajiin sih pakai HP. Ji, emang apa? Boleh sih. HP kita, Ji. Atuh suara dia sama suara kita 11-12 hampir mirip. Yang penting mah ngedoa teh. Si. Nyorot nih anak nih. Ini nih yang ngaji nggak ada gurunya. Ini cuma pengetahuannya dari HP aja. Emang sih anak zaman sekarang mau begini nih. Nih sekarang gue jelasin sama lu pada berdua nih. Kalau mau ngedoain orang tua yang udah nggak ada, Kalau lu emang nggak bisa baca Yasin, kan lu bisa baca Kulhu. Hah? Kalau Kulhu lu nggak bisa, lu baca Al-Fatihah. Kalau Al-Fatihah nggak bisa, lu dengan mulut omongan aja. Ilokan tuh Allah nggak mau ngejabah doa lu. Pasti. Yang penting kita niat ngedoain orang tua dari rumah. Jangan tahu-tahu lu bawa HP, lu setel tuh suara. Aduh, nggak bener itu. Jadi contoh ya. Terus ini kita, Teh, salah apa kagak ini, Teh? Cuman masalahnya kalau ngaji pakai HP itu salah bagi gua. Kayak gitu. Makanya sekarang begini kan lu nggak bisa ngaji. Udah, lu ntar ngaji di Amil Jaya, gua ajuin dah. Nggak usah malu, nggak usah gengsi, udah tua gak? Ih, Ya, Teh, kita mau ngaji. Daripada begini kita ngaji nggak menjes, malah pakai HP. Kayaknya sedih kalau nggak bisa ngajiin buat keluarga yang udah nggak ada. Nah, gitu gua demen nih remaja kayak lu. Ayo, nggak usah malu-malu. Gua yang masih ngaji tuh bangka. Ayo.